Je projekt nám ta, která koncentrace budžeta je hunger relief, a to zákonem nás reparuje, ku ultimo tempo ten hopi mucho ten biata, by skol, sin un pan pa comer mañana, sin porti un bon desayuno, pa nang ten nang pasa nang día bon na skol, y es aquí donde motivo nang nos pensa de vincu algo, un proyecto ribesaki, y durante día ave nos reparti un cantidad grande di saconang di cominda, juice, cornflakes, eccetera, che por aiuta molto anche per un certo tempo ainda per ting algo per arrivare a scuola. Bon, se mi chiede che mas un pregunta per scuola, sì, non sono ting molto dati di saconang, però sì, non sta riparando sempre con non sta hanya petizionang timbiata drenta na rubalais clubes pa pa aiuto den differente camminda tanto pa gente grande nan tambe pa mucha eccetera, però a rubalais club ta focus ribattur generazione anche de tanto pe grande nan juventud e tambe mucha nan chiquito e esakita onde proyecto nan con nostra focus ora che pa mucho nan des esakita baita pa yude mucho nan guta ba school pa nan poten algo di come a un momento ku vos ora acerca ku tinha mucho nan etcétera con vos colectana violista school mesa manolista con alguien que saquen otro pues te depende tin viaja mayor nan mesta llama tin viaja organización nan cuta mira esaki porta quizás cuta focus ribon otro proyecto ta mira ku esaki ta algo más pa Lions tanto puntra nos si nos po yuta kinan y eta depende na pa Aruba Lions Club tambe si eta kai den proyecto lan ku nos tin si eseta algo ku nos po yuta nos ta pa yuta ku ne ku mucho gusto y mi te quiere esaki ta un bonito proyecto ka mira nos ta ayudando un gran cantidad di mucho nan y nostra spera che durante, quizás per me, fin di anno ainda, nos lo volve bien con un proyecto así. Y es aquí está el motivo nan, que te enviaja nuestra actividad nan, de fundraising, para nos tener fondo nan, para por ayuda nos cubrir gasto nan, de este tipo de proyecto nan así. Es aquí me está un nan, y me te quiere nos lo también tener más de un futuro también durante, por me que año que acaba en todo caso, volve a hacer un proyecto así aquí. Bom, em verdade, me te quero se a situação não duna para cada família, logicamente, nanta vai começar a buscar uma maneira para ganhar ajuda e a Aruba Lions Club sempre está abrir para tomar peticiona aqui para nós lá na onda sim, nós por ajuda. Hopi viaja, nós está concentrar-se para ajudar o grupo não da comunidade, das maneira de caso aqui, nós temos um projeto especialmente para ajudar um grupo de muita nan da comunidade. Ela vai via cada membro de Aruba Lions Club que pora duna number de pessoa nan com nanta escorrer ou com nanta puntra quizás nanta meta chega na um school e pedir um of dos number de muita nan e essa que nanta local que nós vai trazer com ele para assim também contribuir na parte de nós temos aqui hunger relief projeto de hunger relief de Aruba Lions Club.